Aallakaatitassi. Ullumikkut sammissoraasipilli ataasiinnaq ZombiU. Wii U-moortoq imaattukkut sanaavat Ubisoft. Taakku sananikuugai kattorpassuit pillit tusaamasarujuit soorlu Assassinikkut. Taavalu kingulleq eqqartornikuuara South Park Stick of Truth taavalu aamma allarpassuit. Taava takuniartigu aajuna. ZombiU. ZombiU first person survival-iuvoq. First person tassaavoq inuttaasup isigisaaniit isigaluni. Ubisoftikkut ZombiU sanavaat Wii U piginnaasai atorluarlugit. Assersuutigalugu Wii Pad-eq spillimi atortorujussuusussaavoq. ZombiU aamma torraqutiginersaavaa una Wii Pad-i atorlugu makku sammisinnaagamik marpikkujuit taavalu atortukujuit aaqqissorlugit. Taava. Suu. Inuttaasoq aalajangersimasuunngilaq kinarpiaanersoq. Asuli sukkut tamaani nuivoq zombienut qimaalluni. Taava pingaaruteqarpallaanngilaq pissutigalugu toqungaagami inuttaq alla aqulertarpaa, taava taanna inuttareqqammisaq zombienngorluni. Londonimi nappaat zombienngortitsisartoq siaruaateriasaarsimavoq inuillu ikittunnguit uumallutik. Taava inuttaq sukkut tamaana qimaaruttorluni oqalutseriasaarpoq højttalerikkut, højttalerikkut kinaagaluarnerput oqalulluni. Taava taassuma oqaasii malillugit ingerlasaqattaassooq, saniatigut nammattagalerluni taavalu scannereq. Spillimi aqqusaagassarpassuarnik ulikkaarpoq, tupannarsinnaasarpoq ersinarlunilu assorujullu pissanganartarluni. Ingammik zombiorsuarnik malersortilluni. Spillip grafikkia imaattorsuaq torranngilaq, ulluinnarnitut soorlu PS3-mut spillinitut grafikkigitsigu. Torraginersaavara spillimi nipitalersornera, assorujuk ilumoorsaartarami soorlu init malillugit qanoq inneri nipit allaanerusuaannarpoq. Zombiekkujuit iikkakkut matoqqarpaluusattumik tusaasinnaasarput, assorujuk quilertanarlisillugu. Siunnersorsinnaavakka ersinartunik nuannarinnittut qanorluunniit misilissagaat una ZombiU. ZombiU immikkuullarisattorujussuuvoq allaninngaanniit zombie spillinik assigipajaaraluarlugu oqaluttassartaa, kisianni spillertariaasaa eqqumiitsorujuuvoq ilinniagassaq, taava nalilissavara misiligut. Aliikkuusorujussuuvoq ataasiarluunniit misilittariaqarassiuk. Ersinartunik nuannarisaqarussiuk taava. Suu. Filmeqisamut tikilluaritsi. Uanga Qillannguamik ateqarpunga. Uanga Malik. Aajuna Noah. Traileria. Noah, what did he say? He's going to destroy the world. Can it not be averted? Man corrupted his world and filled it with violence. So we must be destroyed. A great flood is coming. We build a vessel to hold the innocent. Mama! What is them? What do you want? Did you really think you could protect yourself from me in that? It's not protection from you. I have men at my back, and you stand alone and defy me? I'm not alone. Noah traileriarfaa takutipparput. Ilitsersuisuuvoq. Darren Aronofsky. Taassumalu siornatigut suliarinikuuai. Siullerpaaq Pi. Ja, taava tullia Requiem for a Dream. Taavalu The Wrestler. The Black Swan. Suu. Suliarinikuuaa. Inuttaapput pingaarnertut Russell Crowe. Taanna qanoq oqartusi, Gladiator. Ja, Gladiatorimi ilaanikuuvoq. Suu. Beautiful Mind. Taavalu ja. Virtuosity. 90-ikkunni. Ja, uattaaq taama torragilaaraq. Ilanngutilaarpara. Suu. Taavalu Jennifer Connelly aamma inuttaavoq. Aamma taanna A Beautiful Mindimi ilaa. Ja. Aappariipput tassa. Requiem. Aap, aamma. Taanna qanoq taasa? Requiem for a Dream. Ja, Requiem for a Dream. Tassani ilaavoq. Taavalu aamma ilisimalluarput Harry Potter filmiliaaninngaanniit Emma Watson. Taanna niviarsiarannguaq massakkut inersimasunngupajaarpoq. Inersimasuugunarpoq. Ray Winstone. Anthony Hopkinsilu. Ja, Anthony Hopkins. Suu. Silence of the Lambs. Tassa taakku pingaarnersaat. Yes. Ja. Traileri sinnera takutilerparput. Ja. When they come, they will be desperate and there will be many. Snakes are coming too? All that crawls, all that slithers. Remember, Noah, he chose you for a reason. Take the ark! Choice was in your hands, Noah. It begins. Nå, qanoq isumaqarpugut? Ja, qanoq isumaqarnersugut, tassa taanna pissanganaqutaasartoq. Ukunani aallakaatitassani. Illit qanoq isumaqarpit? Asikia, ataasiarnaq takunikuugakku una filmeq arlaleriaq aatsaat takugaanni immaqa iluamik, qanoq oqartarpit, isumaqarsinnaapput. Ja. Suu. Kisianni una filmi avaanngunartorujussuuvoq. Darren Aronofsky filmiliaat tamarmik avaanngunartorujuupput. Kisianni una filmeq mainstreamiulaarneruvoq. Kisianni suli. Una avaanngunartumik oqaraangarit ila una pissutiginerusartaarnerusoq. Suu. Imatut filmi ajuinngitsoq kisianni. Ja, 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 ja. Silarsuai taarnerulaartuniittaramik. Suu. Eqqumiilukaajusattut. Aamma filmimi takutitai kusanartut. Kusanartumik. Ja. Ja, takutillugit. Suu. Tassa ilumoorputit, uanga naluusappara qanoq inississanerlugu una filmeq, sorpiaaniinersoq, soorlu nuannernersoq imaluunniit nuanninnginnersoq. Tassa taanna Darren Aronofsky. Uanga tassami, ilaanni sanagaangama taamaattara. Suu. Immaqami nuannarisinnaassuara takoqqikkukku. Immaqa takoqqikkukku nalunavianngilara qanoq isumaqivinnissanerlunga. Yes. Qanormi illit isumaqarpit? Oqarsinnaavunga isiginnaartitsisut tamarmik pikkoripput. Tulluartorujussuupput inuttaanut bla bla bla. Nipilersuutaa aamma torrallaavoq, cinematografia aamma torrappoq. Kusanartorujussuarnik takutissaqattaarput. Special effectsi aamma torrallaapput. Markit niaqunik sisamanik tunigallarniarpara. Tulliani takoqqikkukku immaqa minnerussaaq immaqa asikia. Ja, ja. Yes, yes. Illit? Una aperulaarlugu illit qanoq isumaqarpit? Qanoq igiviuk? Pingasut. Niaqoq pingasut. Uanga niaqoq pingasut. Taamatut inerniliinnarlugu. Taava tullianut. Suu. Suna isiginnaalerparput? Spider-Man 2. The Amazing Spider-Man 2. Yes. Spider-Man 2. Aana. Every day I wake up knowing that the more people I try to save, the more enemies I will make. And it's just a matter of time before I face those with more power than I can overcome. I'm so sorry I'm late. I had a traffic thing. Did your traffic jam have anything to do with being, I don't know, shot at by machine guns? Yeah. Oh, no, I was implying. I was implying that. Peter Parker, Harry Osborn. You're gonna wanna see this. Oscorp had you under surveillance. Why? Isn't that the question of the day? There's something you're not telling me, Aunt May. I once told you that secrets have a cost. The truth does too. My name is Richard Parker. I have discovered what Oscorp was going to use my research for. I have a responsibility to protect the world from what I know they're capable of. The Amazing Spider-Man 2 trailer takoqqammerparsi. Tassanilu ilitsersuisuuvoq Mark Webb. Taassumalu siornatigut sanaarnikuuaa The Amazing Spider-Man 1. Taava eqqaarsinnaavarput The Amazing Spider-Man assigiinngilaat taakku Spider-Man siulliit pingasut. Rebooteqqitaagami taanna erseqqissaatigilaassavarput. Suu, aammalu 500 Days of Summer. Ja, taanna aamma sanaarnikuuaa. Taanna torrattorujussuuvoq, takuniarsiuk. Yes. Taavalu inuttaapput Andrew Garfield, Peter Parkeriusaarluni. Taanna siornatigut The Social Networkimi ilaanikuuvoq, taavalu inuttaaqataapput aamma Jamie Foxx. Ja. Taavalu qanormaa ateqarpa? Emma Stone. Emma Stone. Dan DeHaan. Dan DeHaan. Chronicle takunikuuvoq. Ja. Torrattorujussuuvoq. Torrattorujussuuvoq tassani ilaanikuuvoq. Torrattorujussuuvoq taanna skuespiller. Yes. Paul Giamatti aamma ilaatigut. Pikkorittorujussuuvoq kisianni. Ja. Iluamik atorneqannginnami filmimi. Qumilaartaaq aamma takullugu. Yes. Qanormi isumaqarfigiviuk? Isumaqarpunga trailerip sinnera takutitussaagipput massakkut. Takuteqqaalaarniartigummi. What is all this? The future. We literally can change the world. What about Peter? Not everyone has a happy ending. This is bigger than you, Peter. I made a choice. This is my path. Soon, everyone in the city will know how it feels to live in a world without power, without mercy, without Spider-Man. Uterpugut. Taava qanoq? Qanoq isumaqarnerlunga? Ja. Una filmi uannut tulluannginnami, teenagerinut una filmi tulluarnerujussuuvoq. Aamma meeqqanut. Teenageriusimasuuguma meeraasimasuugumaluunniit torrarulussagaa una filmi. Kisianni uanga alloriarsimagavit? Ja. Ei. Uanga alloriarnikuunermut tamakku una filmi uannut tulluanngilaq. Qassinut tunissaviuk? Marluk. Ima ammaluunniarpara Katuami inuit nuannaarpilukkaat. Illarput pissanganaq. Soorlu tiguartissimasut. Tassa ilissi Imaassinnaavoq ilissi torragigissi. Aap. Suu. Yes. Tassa taanna uagut immaqa superhero filminik takusaqarpallaalaarsimalluta, ja, effektikujunik ulikkaartut tamakku isiginnaarpallaartaratsigit, forventningigut angivallaalaalernikuugamik. Suu. Tamakkununnga. Ingammik Batman nutaaq, Superman nutaaq saqqummereernerisa kingorna taava The Avengers, superhero Captain America. Tamarmik. Ja, niveau qaffasittorujussuanngortariaqarami. Suu. Oqaatigisinnaavara The Amazing Spider-Man 1 uanga nuannarigaluarpara. Rebooterneqarnera taanna iluarigaluarpara. Kisianni neriukkaluarama taanna ingerlateqqissimassagaat 1-iminngaanniit, kisianni 2-mi qiyaannaavikkami. Ja. Taanna Spider-Maniusaat qiyaannaa immaqa 50 procent filmi ingerlanerani qiavoq. Aamma taamatorsuaq. Kisianni. Joo. Uagut tamakkua soqutiginnginnatsigit. Ja, tassami inissinnerlutaarpasikkami taakkua. Suu. Uanga marluinnarnik tuniniaraluarpara kisianni special effectit torrappallaaqimmata, taavalu action scenit aamma torrappallaaqimmata pingasunik tuniinnarpara. Isumaqataavunga taakku torrapput. Tassami ajoraluartumik uagut pikkunaatsoorpugut. Nuannerusukkaluaratsigu una filmi. Kisianni Isumaqarpunga uanga Spider-Man nuannertorujussuusoq, taava aliikkusersuivoq. Nipilersuutai nuannerput, taava aamma effektitai. Mind blowing. Suminiarannguanik pikkunaattoralaarpoq kisiat taaliuvoq uannut. Taava tunissavara niaqukka sisamat aliikkuugami nuannertulilu. Taava siunnersorsinnaavassi takusassagissi nammineq saqqummerpalluunniit pisiaralugu takullugu. Usi. Uannut uteqqilerpugut. Taava massakkut sammisaqalerpugut allakkajaamik. Aajuna takuniartigut. Kasper. Kasper. Allakkaatitassiaq naammassilerpa? Kattorna ila. Ko! Ko! Nippanersilaarlara. Nippi. Naammasserialerparma ila. Okay. Aperinerpaaq. Qaqqagu. Qaqqagu naammassi. Piareersinnaasuit ullumi. Aa, tunniuterissavara. Ha? Nå, isumaqarlunga oqalerivartussiarlunga. Kasper. Suli taava piarinngilara. Aa, piarinngilara suli. Aa. Nå. Okay. Massakkummi suli piarinngilara. Kasper! Suli naammasserissuat, naammasserissuat, nalunaaqutaq malillugu tunniutigaarput, naammassipalloriaruk. Kasper. Takuniaannarlugu piareernersoq piareerpa? Piareerpoq. Okay, maani. Uani utaqqinarpoq. Maki. Naammassilerpa? Aallakaatitaq. Aa, suu. Ila. Torrak. Nå, nukappissat. Qanippa? Naammassilerpisi? Suu, naammassilerpoq. Qanilliartulerpoq. Qatuavi. Maki. Qaqugu? Utaqqilerpugut ullumili. Tassa. Taava massakkut kamallutit. Kasper! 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 Eqqissisimagu. Ai, qumiittorujuk. Aamma. Maki, taanna. Pillernerpugut. Kaa, sila aallangajappoq. Ilitsersuisuuvoq Darren Aronofsky. Markimut uteqqissuugut. Suu. Marki, takanna. Yes, sir. Yes. Ilitsersuisuuvoq. Darren Aronofsky. Ilitsersuisuuvoq Darren Aronofsky. Sanigoorulaarnikuugama. Taassuma siornatigut sanaanikuuakka. Takutilerpara. Ja. Tassa Marki isiginnaarsuartaa taava naammassivoq. Ullumikkut qujanaq.